Kau pernah dengar gak tentang sebuah stasiun radio yang terus menyiarkan suara aneh sejak tahun 1940 tanpa pernah berhenti? Dan gak ada yang tahu siapa yang menjalankannya. Frekuensi ini dikenal dengan nama UPB 76 atau sering disebut The Buzzer. Setiap hari ia memancarkan bunyi dengungan monoton, kadang diselingi suara pria yang menyebut angka dan kata acak dalam bahasa Rusia. Yang aneh, siaran ini tetap aktif bahkan saat Uni Soviet sudah runtuh, seolah-olah ada seseorang atau sesuatu yang tetap menjaganya. Beberapa teori menyebut The Buzzer adalah sistem darurat militer Rusia yang siap mengirimkan sinyal perang nuklir. Namun ada juga yang percaya ini hanyalah pengalihan perhatian atau mungkin pesan tersembunyi dari operasi yang tak pernah ingin ditemukan dunia. Dan sampai hari ini, suara itu masih terdengar di frekuensi yang sama. Jadi pertanyaannya, siapa sebenarnya yang ada di balik radio itu? Dan untuk siapa pesan-pesan itu dikirim?